Learning to read Al-Quran. Iqra. Bismillahirrahmanirrahim. A, ba, ta, ba, ta. A, ta, ba, ta, ba, a. Ta, a, ba. A, ba, ta. Ba, ta, a. A, ta, ba. Ta, a, ta. Ba, a, ta. A, ta, ba. Ta, ta, a. A, ba, ta. A, ba, ta. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.